Exe ndimumamazi umakazi janikazi ububabazi wendawo mina umnikazi ukhale sami isicathulo mina usisi wendawo sabe Tommy asihlobo ubuyile umyeni Come. uyile umyeni okabani ngoku kanozisazi Ntoni ngoku? kaloku mamela aphezulu usukwini nozisazi uza ku yayifa Sihlobo. hayi man afike athi ini makhe ini ndiyagula manje impipili ndithi nozisazi ubuke waye eclinic uthi hayi nini ndithi awumithanga nozisazi hayi nto ndizawumitha njani umyeni ndithi nozisazi undenza isibhaqa Undenza natwacisa nto. Izolo ndiyaphuma ke phaya ekhaya. Hayi man. Xa ndithi ndiyabona shende. hayi ngumyeni ubuyile kaloku Hayi my F. and ndiyaqonda umyeni kaloku unozisazi umxelela umyeni ba uthe umakhelwane yinini usandibone ephuma inobuthunyelwa ekliniki Onozisazi. Bebethu- Ngicele nje ezindlini ka ahlala endlini akalongothetha Yibawo. yena ntombi Hayi. Kaloku mna ndiyambona nje ubhuti ophuma andazi kwa. ngumyeni kaloku ubhuti lo imoto ebomvu Oh, ibomvu xa ufuna ukubona imoto ebomvu. Ewe, Xa xa- kumyeni akhomo. Uza ntanomntu ubethuna nobhizi lasisi kulandla. yena uzawuthi Ayiwana ngokabani umntana. Kaloku hayi imoto ebomvu red Tommy yes yayazi simanga uthena wo. Ndihlala phi na mna ndiphila kwaliphilizwe. hlala esengria yayazi usandrigam nona Hayi. ndixela ngam Anzaneni. khambe ndikushiye zawube ndikubone Hey.